Num la hpan amyu myu hpe lachyum shaleng ai lam, amyu la ni hpan 10, amyu 10 num ni hpan 10, amyu la ni langai la mu, lahkawng la shingnawm, masum la nhprang, mali la hpaw lam, manga la gawde, kru la nmyeng, sanit la mazut, matsat la hpaw hpre, jahku la ninggang, 10 la ninghkring nga ma ai. Lachyum shaleng ai lam, langai la mu, la mu ngu ai gaw, tinang a hkum hkik dum, lachyum pru akyu nrawng manang hpe share ahpyen shalaw chye ai, madu nta masha hpe rai tim jahkrit shama chye ai, lam kaja n chye woi madun ai, anyam shatsang ai, tinang a madu jan hpe mung mayam num hku myit ai, amyit matse rawng ai, tinang gaw hpang hkaw, tara gaw hkaw, dai zawn re la hpe la mu nga ma ai. Lahkawng la shingnawm, la shingnawm ngu ai gaw myit yu, mang yu ai lam hpa n nga, ang ai de du mat wa, tinang a hkum kung dum, ja dum, hpa n myit tsang, hpa n sawn dum, hpa n sha jang, manang kaw masu nyan sha, tinang lu ai gaw makoi da, manang wa lu ai hpe gaw abawk hkoi la, n lu jang dai wa hpe n ju n dawng mat ai, dai zawn re la hpe la shingnawm nga ma ai. La nhprang, la nhprang ngu ai gaw, masum la nhprang, la nhprang ngu ai gaw, sutgan lu su nga mu nga mai wa jang, manang shing n rai ai, arawng aya lu wa jang, manang nga ai mung n mu, masha shada yu kaji wa ai, gumrawng gumra, gumrawng gumra myit tsaw myit dap wa ai, madang bung ai shada hpe she masha shadu tsawra wa ai, myi man n nga ai ni hpe hpa hkyak n la ai, dinghkrai myit rawng, hpan garan, kanawn mazum chye ai wa, dai zawn re la hpe la nhprang nga ma ai. La hpaw lam, mali la hpaw lam ngu ai gaw, tinang hkawm sa lam yawng hpe jaw dum ai, n chye tim chye masu su, hpa gaw n chye, sara gaw galaw mayu ai, amying ra ai, kadai hpe mung asum n kam jaw ai, myi man tam ai, jinghku amyu, kahkri ru sai, htunghking, hpa mung n chye, kahkri kajan hpe mung shut chye ai. Nsin chyip nga ai ten shalai ai la hpe hpaw lam nga ma ai. La gawde ngu gaw, num langai la langai kabai kau, num baw ju shalaw, num langai hte mung baw nhpraw, ma gaw lu ayai, shaprat tawn, woi kahkyin lam hpa n nga, lu ai gumhpraw, pyaw poi, poi, hpunau jinghku hpe gaw hpa n kam karum, hpawt ni hpa hkrum, hpa byin wa na mung n chye myit tsang, n sawn dum chye ai la hpe, la gawde nga ma ai. Kru la nmyeng, la nmyeng ngu ai gaw, nam up kaja n chye up ai, htingbu nta du, yup ra yup ku sha yu machyu, manang a kasi kaja n chye yu la, ahkying aten n chye yu ginhka, shut da, shat da mayun la sha, manang a lapran aga kashun shang shaga, shaga dat ai aga, manang a ntsa ra ra rai hkyik dum, tinang a hkum gaw hpa baw rai nga ai hpe n chye sawn kaya, dai zawn re la hpe la nmyeng nga ma ai. Sanit, la mazut, la mazut ngu ai gaw, madu tsun ai ga sha jaw dum, manang shada hpaji jaw ai ga n hkap la, n kam madat, manang hpe yu kaji, hpun palawng hpe yu nna, akye kabye, ahkyak n la, gumrawng myit tsaw myit dap, tinang gaw kachyi mi sha chye, manang hta grau chye sai shadu, grau kung sai shadu, dai zawn myit numshe shang ai la hpe la mazut nga ma ai. Matsat, la hpaw hpre, la hpaw hpre ngu ai gaw, dinghku kashu kasha n lu, madu jan hpe sha mara jaw, anyam shatsang, ga law saw, adup ajin, dinghku arung arai, abyen agrawp, kabai jahten, sa chyaru lu lai, sha lai, madu jan hpe ngai la da ai num, hpu bang da sai num, ngu madu jan hpe matsan n chye dum ai la hpe la hpaw hpre nga ma ai. La ninggang, la ninggang ngu ai gaw, manang kaw hpaji la ai, madat mara ai, amu bungli lam shagu hta kangka ai, sadi dung ai, ahkying aten manu chye shadan ai, amyit tsang chye ai, gumgai dingla hpe, ama kaji kaba yawng hpe, myit chye woi shapyaw ai, manang wa a ntsa manawn masham myit galoi n rawng ai, ya mayu ai, jaw mayu ai, jaw ya ai lam hta galoi n machyi ai, kadai hpe mung matsan dum karum la mayu ai, myit rawng ai wa, myit rawng ai wa, kadai hpe mung tsawra hkungga ai, dai zawn re la hpe la ninggang nga ma ai. La ninghkring, shi, la ninghkring. La ninghkring ngu ai gaw, tinang a amyu hpe tsaw ai, mung hpe tsaw ai, lam shagu hta nning hkri jam jau hkam ai, myit galu kaba ai, myit hpraw san ai, san seng ai, myit dinghpring ai, mungdan a matu asak amnawng gwi ai, masha yawng mayawng e shakawn shagrau ai, dai zawn re la hpe la ninghkring nga ma ai law. Myu shayi ni a lam hpan shi, langai, yu dung num, lahkawng, dinghkrai num, masum, mau lam num, mali, mau ngang num, manga, pyi san num, kru, mahtoi maroi num, sanit, mau dung num, matsat, ngaw nga num, jahku, nhkrut num, shi, ningja num. Chyum shaleng ai lam, langai, yu dung num. Yu dung num ngu ai gaw, mayu dam a hkum hkum, mayu daw dap kaw nna ajan shata mu, sharawt hkungran poi galaw ai num hpe yu dung num nga ma ai. Lahkawng, dinghkrai num. Dinghkrai num ngu ai gaw, num la shada tsawra hkan na, mayu ai kaw na, num jaw num ya, ri nhtu n lu, shada sha hkungran la hkat ai num hpe dinghkrai num nga ma ai. Mau lam num, masum, mau lam num. Mau lam num ngu ai gaw, n gyi n gang shabat hkat, n ra tim la hkat ra mat, ma kan ap ya hkat, ma gaw n ra, la gaw ra, kan kata na ma hpe jahten sharun kau, shing rai aga kamung shai ai num hpe mau lam num nga ma ai. Mali, mau ngang num. Mau ngang num ngu ai gaw, amu nkam galaw lagawn, madu la tam ai ja gumhpraw, majoi jai sha, pyaw daw sha kadaw, ahkum sha shatsawm, madu wa n nga ai ten la kaji mayun tam ai num hpe mau ang num nga ma ai. Manga, pyi san num. Pyi san num ngu ai gaw, madu tsun ai ga sha jaw dum, manang wa hpe sha lahka shatan, htingbu rawng, mare ngawng, madu nta n chye sin, madu nta masha hte ayan aput apai, ga law, azip azi, ga sha tsun, matsa mawa, numsha numla, ga sha tsun, dinghku n chye woi pyaw ai num hpe pyi san num nga ma ai. Kru, mahtoi maroi num. Mahtoi maroi num ngu ai gaw, num htawt, htawt nna wa wa, htawt nna wa wa, ma gade lu tim la tam shakyet ai num hpe mahtoi maroi num nga ma ai. Sanit, mau dung num. Mau dung num ngu ai gaw, kashu kasha n shaprat, la hte dinghku de tim kashu kasha n lu. Shing n rai num n wa, gum gai si ai num hpe mau dung num nga ma ai. Matsat, ngaw nga num. Ngaw nga num ngu ai gaw, gumhpraw n chye hti, hka n chye shin, manang hpe mu jang mani sha mani chye ai num hpe ngaw nga num nga ma ai. Jahku, nhkrut num. Nhkrut num ngu ai gaw, lam shagu, npawt ndung hkre naw sharin la ra num hpe nhkrut num nga ma ai. Shi, ningja num. Ningja num ngu ai gaw, masha yawng mayawng e shakawn hkrum, lam shagu hta kamhpa lu sai num hpe ningja num shing n rai, num ningja nga ma ai. Ndai hpe, lai wa sai ahkying aten hta, Facebook online, WeChat hkan e grai garan ya sai. Ndai Ice River Kup Hkai Chyum Jawng lung ai shaloi, sawk, nambat langai, sawk ka da ai kaw na online ntsa de, kan daw mara ya re.